Nou retourn ver nou size, kom introdiksion de se deziem parti, nou dir, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, ser, apre avwar ki nou rerapel noumem, sa ki pou avek nou, inshallah, se Qissatul Ifk. Qissatul Ifk, se kwa? Se levennman kot bann dimoun dan Madina pou blam Aisha radiyallahu anha. Zot pou blam li la. Me avan ki sa pran enn lanpler, kone din Islam pe vini, li pa fer distinksion ant misie, madam, garson, tifi. Lede Allah finn kre. Lede Allah finn kre. Apartir de la, li finn met bann lalwa. Apartir de la, li finn donn sertenn laresponsabilite. Apartir de la, ena boukou bann etap ki vini, malgre ki letou se bann serviter Allah. Or donk, lemond evolie, swadizan, nou ariv bann etap dan lavi kot nou gagn sertenn dimoun koumans prezant devan nou, to kone sa ki apel Lislam, se enn relizion ki ti pou bann Arab dan, alepok, ki ti pe fer zot respekte tel, tel kiksoz, tel, tel kiksoz. Azordi, nou an 2022. Sa bann lalwa la, li ti aplik pou 1443 de sela. La nou 1444. Pa melanz lesoz. Ki to pe rod dir par sa? Mo pe rod fer twa konpran ki nou finn ena enn lalwa ki apel drwa de la fam. Mo pe rod fer twa konpran ki nou ena enn zourne ki apel zourne de la fam. Mo pe fer twa konpran ki nou ena enn liberasion ki apel liberasion de la fam. Kouma zot enn lalis aster la? Mo dir li, ok. Be lerla. Be lerla nou pe explik twa, parski kouma nou ti dir depi le debi, ki prinsipalman, li pou retourn lor bann fi, bann madam. Or donk de la, kot to panse vreman bannla pou onor twa? Lalwa ki dimoun mete oubien lalwa ki Allah mete? Reflesi twa. Lakel lalwa ki to panse? Si nou koumans li dan enn lord, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan ayat 70, soura Al-Isra, soura 17, "Wa laqad karramna bani Adam." Nou finn onor zanfan Adam. Zanfan Adam ena kisannla? Ena garson, tifi ladan. Ena misie, madam. Lede ansam. Eski Allah finn onor zis misie? Inn onor madam osi parey. Parey. Nou dir bien, parski kouma mo dir ou, nou ena enn minister, nou ena bann lalwa, nou ena enn zourne konsernan lafam. Be Lislam ki'nn dir lor la li. Lislam, 1400 an deza to krwar bann lalwa la, to pou kapav kontign viv li aster la. To bizin update li, hein. Be kan nou ti get lor Lislam, se enn mod de vi du Kreater. Ser frer, ser, et sir, pa pou ena personn ki pou pli protez drwa mo tifi, drwa mo madam, drwa mo mama, drwa mo ser ki lalwa Allah. Inposib pou ena enn lot lalwa ki kapav protez sa pli bien. Le zour, le moman ki sa torti la sot dan so lakok, li pou krwar li'nn gagn liberte. Ofet, aster so lanfer koumanse. Sa ki mo tifi pa arive konpran la la. Parski a lexteryer, li pe trouv tro boukou kiksoz pe ris li. Or donk de la, ser frer, ser, pou azordi, kouma nou dir, nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver nou dan diferan fason, zis pou ki enn fi, enn madam, enn mama, enn ser, li konpran sa bann lalwa ki zot pe rod dir inn protez mwa, inn protez mwa, inn protez mwa, si ena li aktielman, be kone depi avan, mo Kreater inn fini dir mwa sa alor. Deziem, si dimoun ki'nn met sa lalwa ki to pe dir la, be li'nn taye sir mezir sa. Vedir li'nn bizin ena bann ka, lerla li met lalwa la. Nou koumanse par nou dir, nou pran li antan ki enn tifi. Brievman, lor lalwa Moris, par exanp, li dir ou enn tifi pa gagn drwa marye avan laz de 18 an, oblize aprann, et cetera. Met bann lalwa. Me nou, kan nou pe get li antan ki enn fi, premie kiksoz ki frap mwa, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, pena okenn paran ki et teste par trwa tifi. Li donn li enn bon formasion, li donn li so rizk, so manze bwar, li donn li so labiyman. Exsepte ki Allah garanti li Jannat. Pena okenn paran ki et teste par trwa tifi. Li donn li enn bon formasion, li donn li so rizk, so manze bwar, e li donn li so labiyman. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala garanti sa paran la Jannat. Enn sahaba net debout, "Ya Rasulallah, be si mo ena zis de tifi?" Li dir, "Zis de tifi osi." Enn sahaba dir, "Mo pe ezite pou dir enn sel, parski mo kone li pou dir mem enn sel." Ou gagn enn tifi, ou donn li so manze bwar, ou donn li so labiyman, ou donn li enn bon formasion, Jannat garanti pou ou. Antan ki enn mizilman, ou lor later pou gagn ki ete? Pa Jannat? Get ar tifi ki ou gagne alor. Zis pou ki mwa paran mo konpran, mo lareisit avek mo tifi, se pa selman kan li met sapo nwar lor so latet, peye pou mete sa. Se pa kan li ale, li donn lame, papie blan ki li'nn gagne, kouma li desann lestrad, li rande sa. Se kan mo'nn donn mo tifi enn bon formasion, ki demin mo zann vinn ar mwa, dir mwa, wi. Pa pou kapav montre ou tifi ledwa. Koumsa, frer. Mwa, mo bizin kone kouma mo'nn grandi mo tifi. Lakoz sa trwaziem la dir, donn li enn bon formasion. Pa pran li al kit li lekol islamik. Non, depi tipti, mo met zot lekol maternel islamik. So bibron mem ti kapav islamik. Sa kalite presizion lekol islamik, zot la. Me selman, letan ou get mama la mem, doupatta lor zepol. Lekol islamik ki pou profit li la? Ki pou profit li? Letan 6 er edmi, seri koumanse. Kot lekol islamik la profit li la? Kan paran al lamer, kas Amerikin. Ou pa rekonet, kot lekol islamik la profit li? Enn tifi, kisannla li pran kom model an premie? Se so mama. Kouma sa enn hadith ki nou'nn site la, ena konbien frer? Nou ranverse aster. Mwa sa tifi la, mwa. Mwa sa tifi la aster. Ki valer Allah inn donn mwa pou ki zis donn mwa sa trwa la, mo paran gagn Jannat, ki valer mo ena devan Allah alor? Frer, gagn Jannat pa fasil sa. Ena dimoun inn gagn kout sab lor san de batay, zis pou gagn Jannat. Ena dimoun pa ena manze, aksepte zis pou gagn Jannat. Ena dimoun fer zot zanfan al dormi san manze, zis pou gagn Jannat. Si mwa, lafi mousalmann, mo resi konpran sa hadith la, Be ki valer mo ena devan Allah? Pou ki par mwa, de dimoun rant dan Jannat? Be ki daraja Allah inn donn mwa? Kisannla ki mo bizin onor mwa ankor la? Kisannla mo oule onor mwa? Ki bizin donn twa aster? Pe donn twa kom enn paspor, to mem viza, to enn viza. To enn viza pou to paran rant dan Jannat. Frer, kapav ena daraja pli ot ki sa la? To ankor enn tifi. Get ki daraja to ena dan sa din la. Ki to ankor pe krwar, fode to vinn head girl pou to gagn daraja? Vreman to ankor pe krwar, fodre ou dire to gagn tel, tel pos? Manti, to pa'nn konpran los. De dimoun rant dan Jannat, lakoz ti ena twa dan zot lakaz, e zot inn swiv sa trwa kondision la, be, reflesi enn kout devan Allah ki to reprezante alos. Li bouze antan ki enn fi, li vinn enn epouz. Non, sorry. Nou res antan ki enn fi. Antan ki enn fi, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn frer. Li vinn enn ser dan lakaz. Be, enn ser, wi. Parey, parey. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir konsernan trwa tifi. Dan lot hadith, li dir, pena personn parmi zot ki et teste par trwa ser. Anfet, kan mo dir teste la, lavedir Allah inn donn li trwa ser. Li'nn get zot bien, exsepte ki Allah donn li Jannat. Me ki apel trwa ser? Frer, be, ki daraja ena? Imazinn ou, anmemtan ki mo enn tifi, mo pe fer mo paran par lord Allah gagn Jannat, e mo pe fer mo frer osi parey sa enn fwa la. Mo enn viza recto verso. Paran la servi mwa, mo frer servi mwa. Ki mo ete alos? Vedir si demin dan lakaz la nou ena ser, ofet kot bizin met zot sa? Get ki Lislam inn donn nou antan ki enn fi. Kouma mo'nn dir ou depi semenn pase, fer mo tifi met so Instagram la, met so Facebook la, met tou so bann aplikasion la, gete konbien like li'nn gagne, answit get kisannla vreman like li. Li pou kone, frer. Sa bann like la, sa. Oubien selwi ki donn twa enn daraja kouma enn viza dan Jannat. Par mo prezans dan sa lakaz la, mo frer kapav gagn Jannat, frer. Ki to ete kont enn profet? Mo pa enn profet, mo enn tifi dan sa lakaz la. Oh, to enn tifi. Sa dan la, aleman to ena bon sertifika. Sertifika la, non. Lefe ki mo enn ser dan sa lakaz la, sa ki mo dinn inn donn mwa. Ki mo pou bizin ankor? Nou kontigne? Nou marye li. Nou marye li. Zour to maryaz selman, mazinn enn sel kiksoz. Demann pli tigit mahar ki to kapav. Demann pli tigit mahar ki to kapav. Pli tigit mahar pa vedir to demann 150 roupi. Enn bonbonn gaz mem to pa pou gagn ladan. Rod li enn kantite ki to kone dan lafami kot twa, zot tou inn rod sipa 50 000 roupi an bizou, sa, 50, ale, mo demann zis 35 000, mwa. Demann pli tigit twa. Zis lakoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, madam ki pou amenn plis benediksion dan so lakaz, sel ki demann pli tigit mahar. Avan mo rant dan so lakaz, mo pe fini amenn barakat, frer. Subhanallah. Kone ki sa ki nou pe koze la? Nou pa pe koz bann sahabiya la. Nou pa pe koz bann tabiin, zot madam. Nou pe koz enn tifi ki ena iman, mem li pe viv an lan 2002. Allah pou donn li mem daraja. Eski mo tifi konn sa, frer? Sa ki mo fot. Parski kan Loksidan vinn avek li, dir li kouma nou ouver lemond travay pou twa, e letan to gagn sa, to pou kapav ed to papa kan li vinn vie, to pou kapav, hein, to ed to papa kan li vinn vie, to pa ed to papa pou li gagn Jannat selman. Parski bann la inn konn fer zot marketing, frer. Bann la inn konn fer zot marketing. Zot finn konn atir kliyantel par prezant zot prodwi, sorti, ey la, fer sa, to pou vinn enn ed dan to lakaz, to pou... Be, mo deza enn ed dan mo lakaz depi nesans, mwa. Mo deza enn ed. Li pa ankor rant dan lakaz, sa misie. Ankor pe koz mahar la. Dizon, ou dir dat inn fini fixe, bann dari inn fini bloke. Me selman li vinn enn madam ki pou amenn plis barakat dan so lakaz. La mo pe al konpran kifer mo dadi so kado maryaz, mo ankor pe servi mwa. Parski dadi pa ti konn nanye li. Li konn zis 27,50. Nou, nou pran li, ou dire, get sa, be kifer bizin... Ofet, nou pe trouve, zot pa pe egzazere lor mahar la, zot. Zot pe kontant zot avek le pe ki zot pe demande. Azordi, nou revey lakaz, dada ki ti gagn sa maryaz. Azordi, nou ankor pe servi, frer. Panie dan lakwizinn la. Kot ti gagn sa? Nou, nou aste magazin, vinn lakaz. Li fini sofe. Fini sofe, frer. Ou anvi gard dipin sou ler, ou gard ladan. Li pa ankor rant dan so lakaz, li pa enn barakat. Ki relizion ki donn twa sa? Se zis din Islam. Market lafi koumsa. Rant dan lakaz la aster. Letan li rant dan lakaz la, misie ki'nn pran li la, gagn bann restriksion lor li. Wi. Li gagn bann drwa, malgre ki li osi, madam la, li pou ena bann drwa lor misie la, me selman pa sa nou size. Parski mo tifi kot ete la, la, mo madam, mo ser, mo mama, zot bizin konpran ki Lislam inn met zot daraja pli o ki ena. Pa azordi ki enn kikenn, enn minister, oubien enn lazourne, oubien tel, tel kiksoz ki pou onor twa. Zame, ha, Allah inn fini onor twa. Twa ki pa'nn trouve kot loner la ete. Zot finn fer twa gagn loner kan dezabiy twa. La zot pe onor twa. Me Lislam pa koumsa. Lislam pa koumsa. Letan li vinn dan lakaz, mazinn zis sa hadith ki dir nou, pena enn malad, enn soufrans, enn douler ki tous enn krwayan, exsepte ki Allah pardonn li enn pese, donn li rekonpans, ogmant so daraja. Si mo'nn konpran sa hadith la, mazinn sa madam ki an vwa de fami la, ki ansint la. Konbien douler li gagne li? Malerezman, nou lepok, kan zanfan ne, bann la ki zwenn zis papa, dir li, "Felisitasion, ki to'nn fer?" Laba, mama la, 50 ant lavi, lamor. 50-50. Tou sa douler ki to pe gagne la, la, Allah pe pardonn twa la, Allah pe pardonn twa, Allah pe pardonn twa. Si to'nn gagn enn ki dan lopital, kontan so lapey ogmante, parski ou kone kan sak loperasion zot fer, pey zot anplis sa. Pran li kouma zot pran li, hein, les zot tande. E non, nou pa pou kapav sorti, bizin fer CS an plas. E, te pov madam la, koup li an plas la. Koupe la, frer. Li pou gagn lapey, li pou gagn ti kas anplis la, li. Si pa bizin amenn lor latab loperasion, to bizin vinn bouse, to pa ti bizin vinn zinekolog, malin. To bizin vinn bouse, twa. Apartir de la, tou sa soufrans ki to pe gagne la, la, Allah pardonn twa sa. Vedir sa moman la, sa maman la, apart ki li pe gagn satisfaksion, li met enn zanfan lor later, pou so axirat ki Allah pe fer li la, pe pardonn li tou sa bann segonn ki li pe pas dan soufrans la. Ki li pe bizin ankor la? Non, ki li pe bizin? Ou get Allah subhanahu wa ta'ala kouma pran li vini, hein? Ki kiksoz ki li trouv pa'nn onor li la, ki li bizin al expoz li lor Facebook taler? Ki kiksoz li pe trouv pa'nn onor li la, li bizin al expoz li devan bann misie etranze? Ki kiksoz pa'nn onor twa la? Dir, dir. To pena liberte. To pena liberte, serye, vre? Kisannla ki kapav dir dan Lislam, inn anpes enn tifi al mont montagn, inn anpes li al lamer? Kisannla kapav dir sa? Si to pe pans pou to fer li dan tel labiyman, dan tel korom, non. Sa pa zis sa ki lalwa la inn interdi, inn interdi ankor kiksoz. Dan bann lezot plas, si parey. Me selman si to pe fer li bien, pena personn kapav anpes twa. La mama ki'nn akous sa zanfan la, kan li ti enn tifi, kan li'nn vinn enn ser, li'nn vinn enn madam, li'nn vinn enn mama. Letan so zanfan pran nesans, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir zanfan la, inn dir zanfan la, to kone, to pa gagn drwa dir li ouf. To pa gagn drwa dir li sa. Kouma deza dir li, mo pli leze ki ena, ki sot depi labous dimoun, parski li pena pou artikil okenn let, li pena pou bouz so lalang, li ena zis pou tir ler dan so labous. Ofet, kan pe dir ouf la, se pa ouf, non, se ouf. Ou gete la, ou dire letan res 10 minit pou match la koumanse, ou nek tann ou non. Ou dire ou'nn plat. Sa soupir ki ou tire la, se mem ouf la. To pa ti gagn drwa fer sa, li la. Antan ki enn zanfan, sa nou pa gagn drwa fer ditou avek nou paran. Me selman nou size se ladam avek nou mama, zame nou ti gagn drwa fer. Si sa nou pa gagn drwa fer, kouma to kapav os lavwa? Kouma to kapav lev lame? Kouma to kapav dir, kouma to kapav fer so larm koule? To pou kapav fer sa la? Li finn ferm laport la boner, wi, non? Ki kiksoz ki kapav onor twa plis ki sa, alor? Ki kiksoz kapav onor twa plis ki sa? Sa lalwa dinn, frer. E kan nou pe dir lalwa dinn la, sorry, nou pa pe dir sa zis pou mizilman, hein? Lalwa dinn Islam inn desann mem pou sa non-mizilman la. Vedir, si nou pran sa lalwa ouf la, nou aplik li lor tou mama lor sa later la, zot zanfan, kouma ti pou gard zot mama? Zordi la nou pe koze, eski ti pou ena enn mama, tann bien, enn mama kot ATM Lari Defors? Ti pou ena, ou panse? Ti pou ena enn mama pe marse lor sime dan Ramzan? Ti pou ena enn mama dan Beau Bassin pe marse dan Ramzan? Ti pou ena enn? Nou pa'nn kone, frer. Nou pa'nn kone. Ki ou krwar li fer loner kan ou pas kot masjid Lari Defors, ki zot pena zanfan sa bann la la? Dinn Islam inn dir nou pa dir li ouf. Zis pou ki to konpran ki kalite to bizin konn protez li, handle with care, beta. Kone ki'nn arive ou, enn mama. Me mwa la mama, letan mo reflesi aster, be ki daraja Allah inn donn mwa? Parski letan mo get alaryer, be kan mo ti tifi, li ti koumsa. Kan mo ti ser, inn donn mwa sa. Kan mo'nn vinn madam, inn donn mwa. Be la mo'nn vinn mama isi, be ki aspe dan to lavi ki to pe trouv Lislam pa'nn fasilit twa, pa'nn onor twa? Ki aspe sa? Ki sa bout la sa? Kan to'nn vinn enn vev, kan to'nn vinn enn vev, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-sa'i alal armala wal miskin kalladhi yaqumul layl wa yasumu bin nahar." Enn selwi ki ed bann vev oubien bann pov, li koumadir enn kikenn ki toutlong lazourne li gard roza ek toutlong lanwit li fer namaz. Ki to pou dir, to enn madam ki'nn separe, to'nn gagn talak, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir nou, "At-talaqu marratan, fa imsakun bi ma'ruf, أو تسريح بإحسان. Si inn ariv lor deziem talak, swa to tini li bil marouf, an bien, oubien to kit li bi ihsan, dan pli bon fason. Pli bon fason ki to'nn fer li rant dan lakaz la, avan to kit li, fer li sorti dan pli bon fason. Kone ki problem la? Ena avan mo koze, inn fini riye, inn fini konpran ki pou arive la. Parski ladam rant vertikal, sorti kourbe dan roukou. E mo pa anvi retrouv twa ankor. Letan ou gete, imam ki pe pous madam koumsa la. Be imam, ou pa abitie lir sa ayat la? فإمساك بالمعروف, par le bien. Bon, get sa, finn arive aster, mo'nn donn talak. Ale, ale, fer mwa pare gagn bann problem, mwa. أو تسريح بإحسان, to anvi kit li? Bi ihsan. Ihsan vedir enn daraja pli ot ki bon. Vedir si an bien, to bizin dir li, be plito nou separe. To bizin dir li par pli bon fason aster. Frer, kot nou ete? Me selman sa ki avek nou, se kwa? Twa, lafi, ladam, lamama, laser ki pe ekoute, rod ki aspe dan to lavi ki Allah pa'nn onor twa, pou ki to pe bizin expoz twa lor Instagram, pou ki to pe bizin expoz twa lor Facebook, pou ki to pe bizin expoz twa partou, zis pou to gagn de trwa. Ki'nn ariv twa? Pous fer twa kontan aster? Ares moka, to mont lor pous toulezour. Sa lefe la enn pous fer lor twa. Me li malere si nou enn paran nou pe riye la, hein? Parski si mo ti donn mo zanfan sa pikir la par lord Allah depi tipti, mem demin li vinn enn madam vev, li pou ankor trouv so daraja, wi, non? Parski par mwa, antan ki enn vev, sa dimoun ki'nn vinn donn mwa sa la, koumadir li'nn gard roza enn zourne, koumadir li finn pas lanwit. Be ki daraja mo ena? To zis donn mwa manze, to gagn sa rekonpans la, be ki mo reprezante mwa alor? Ki degre Allah inn donn mwa? E mo donn li manze, mo gagn sa kalite rekonpans la, la, ki proteksion ki ou pe bizin? Sa madam ki pou gagn talak la, Allah pe dir avek mo misie, donn li par pli bon fason. Kouma to'nn fer li rantre, to ti fer baryat, rod enn pli bon fason pou to kit li aster. E koumsa, komie ayat ena lor la? Donk, premie, kouma nou dir, lafot retourn a nou bann paran. Parski sa doz la, mo tifi pa'nn gagne. Parski depi tou pitit, mo'nn montre li Cendrillon. Al bal dan aswar. Al konn garson laba. Answit, to retourne. Depi tipti, mo zanfan pe grandi ar sa. Sorry, la lor Netflix, ena enn ti komik, lor katriem sezon, tifi pe koumans anbras tifi ladan. Nou, nou pe ankor dir, les li, 420 roupi, enn Netflix. Ankor gagn fer tabarrujat, vedir nou partaze, mo gagn trwa, met kat. Mo avoy twa password la. Letan mo get mo tifi trankil, twa pe kone to tifi pe et brainwash, ki li kapav anbras enn tifi, li kapav anbras enn tifi, li kapav, lor katriem sezon sa vini, frer. Konbien paran konn sa la? Ou dir, be, kouma ou konn pou konn sa? Be mwa, kouma mo konn li? Ah, vedir to donn to zanfan enn kiksoz to pa mem kone ki ena ladan. Drol selman. Sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. Ki kiksoz ki pou avek nou lot semenn, ser frer? Enn, kouma nou dir, lor sa seri Netflix la. Answit, deziem, inshallah, nou vinn avek Qissatul Ifk. Kan nou konpran Lislam dan tou aspe, finn onor enn fi, enn madam, si li'nn trouv li, li'nn santi ki daraja Allah inn donn li, be kan enn kikenn pe komant lor li, li ti bizin resanti sa kiksoz la. Li ti bizin pe resanti sa kiksoz la. Loner Lekreater inn donn mwa, to pe dir enn kiksoz koumsa lor mwa, mwa pa al defann mwa, me selman mo leker fer mal selman. Mo leker fer mal parski mo Kreater inn onor mwa antan ki enn madam, antan ki enn fi, antan ki enn ser, antan ki enn mama. Me sa, mo pa pou reponn twa. Ki evennman ki arive, ser frer, nou redir zot, al lakaz, get soura 24, soura Nour, apartir aya 12, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz lor qissatul ifk. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.